kita lihat kucing lagi pipis dia. Oh, pinter ya. Lihat. Kucingnya pipis, guys. Lihat. Wow. Dia beneran loh. Pipisnya. Bentar, itu dia. Bentar, nanti kalau udah selesai kita lihat ya, Dek. Kok banyak amat? Banyak dia pipisnya. Oh, banyak sekali sepertinya. Lama lah, 1 menit loh. Pipisnya kayak orang besar. 1 menit kemudian Tuh dia lagi konsentrasi mengeluarkan urinnya. Terus lihat. Namanya Kayot. Kayot. lama banget. Dipanggil dia nggak mau noleh karena dia lagi kencing. Kita videoin. Mana ya? Nakal ya kita ya. Mana? Tunggu sebentar, kita lihat. Kalau udah selesai kita lihat pipisnya, terus kita Ini berapa menit? Iya, udah 1 menit nih videonya. Dengerin suaranya. Cepet lihat. Suara pipisnya Kayot. Sudah. Belum. Minum apa? Kok malah dia pipisnya lama banget. Ya Allah. Sudah? Belum. Coba lihat. Tunggu sampai selesai, Dek. Sebentar, Dek, belum selesai. Adek. Nanti dia nggak, kasihan kalau belum selesai. Nah, udah 2 menit loh, belum selesai juga loh. Sudah. Oh, bisa banyak gitu ya. Sudah ini. Ternyata kucing itu kalau pipis banyak ya. Nah, cepet sudah. Tunggu lah, Dek. Tunggu dia nggak sampai cium-cium sampai selesai, terus dia nyiumin pipisnya, terus dia ngalih, dia kabur. Sudah. Nah, hampir selesai. Sudah nggak ada lagi yang keluar. Bagus sekali, juga lihat. Sudah selesai. Dia mau selesai tuh. Udah selesai. Kita lihat pipisnya. Lihat, disangkanya tanah, jadi dia kubur-kubur. Itu WC. Kayot, sudah Yot. Nanti kita jeglekin Yot. Dah. Lucu ya, Dek. Dikali apa Tadi sih? mama buka itu WC-nya, terus dia langsung manjat, Dek. Dia langsung pipis. Dia kirain itu tanah. Nanti tunggu. Dah, Yot. Pus. Nanti dijelekin masuk. Oh, ya enggak ini. Baunya apa enggak belum hilang? Coba lihat nih. Nih pipisnya. Nih. Sana. Wow, pipisnya Kayot. Tuh, lihat. Dah, Dek, jeglekin, Dek. Bisa? Ya, kita flash. Oke, sampai jumpa, guys.